Kita beralih ke informasi kesehatan. Mendengkur sebenarnya dialami oleh banyak orang ya Niko. Betul. Tapi tak banyak yang tahu kalau mendengkur itu salah satu alarm kesehatan tubuh kita. Maksudnya kalau ada yang mendengkur bisa jadi ada yang salah dengan kesehatan kita. Ya, benar sekali. Ini bisa menjadi pertanda adanya penyempitan pembuluh darah. Dan ini dia informasi selengkapnya. Pernah mendengar orang mendengkur ketika tidur? Jangan anggap sepele. Dengkuran dapat menjadi indikator kesehatan Anda. Faktanya, tidak semua orang mendengkur ketika tidur. Dalam dunia kedokteran, mendengkur disebut dengan sleep apnea. Mendengkur bisa terjadi karena penyempitan pada saluran pernapasan. Penyempitan inilah yang menyebabkan otot pernapasan, lidah, dan tenggorokan melemah, sehingga suara dengkuran pun terjadi. Penyebab lainnya karena adanya benjolan pada tenggorokan akibat kegemukan atau penyakit tertentu. Dengkuran dapat menyebabkan penyebaran oksigen terhambat. Jika dibiarkan terlalu lama, orang yang mendengkur bisa kehabisan oksigen. Bahkan dengkuran dapat membuat napas seseorang berhenti untuk beberapa saat. Bila hal ini terjadi, dengkuran masuk dalam kategori berbahaya. Saat napas berhenti akibat dengkuran, jantung akan bekerja keras memompa darah untuk menyebarkan oksigen. Otak juga bekerja ekstra untuk membuat si pendengkur tersadar dari tidurnya. Apabila dengkuran seseorang terdengar semakin keras, sebaiknya kita membangunkan orang tersebut. Jika tidak, dalam jangka panjang nantinya si pendengkur dapat terkena penyakit jantung koroner, hipertensi, diabetes, kanker, dan juga stroke. What the person really needs is to have a proper evaluation. Anybody who snores should have a proper sleep evaluation to make sure that that is their only problem. Suara dengkuran bisa berfungsi layaknya alarm tanda bahaya bagi kesehatan Anda.